Inggih. Yaning manut sakadi pepineh dané I Wayan Tampan asapuniki. Sakancaning manusa sané wénten sabatesing iriki ring jagat sekala, sujatiné makejang nandang sakit ati duhkita sujatiné. Inggih. Yaning manut sakadi pepineh dané I Wayan Tampan asapuniki. Sakancaning manusa sané wénten sabatesing iriki ring jagat sekala, sujatiné makejang nandang sakit ati duhkita sujatiné. Ané dadi larapan idup dini di gumi sekalané tuah dadua, idup kalawan mati. Diastu kaidup jani karaosang di jagat sekala sakéwala manipuan sing tara bungan nepukin ané madan mati. Sakéwala disubané lantas idup buka jani sing kodag tuyuhné ngayahin ané madan kita jeg berat sujatinnyané tan péndah waluya ngayahin ranjang padang. Ulian bes gedé paprentahan ia, I Rajah kelawan I Tamah diastu kényin Setata ia kaayahin peteng lemah. Sakéwala diastuké pepek ban ngayahin kitané di kala idup buka jani. Kéwala sing ja tara bungah, tua, terus nepukin ané madan mati. Sané kéto. Tuah pragat amonto jalarané, sakancan sané idup dini di guminé, diapin masih ento déwéké jeg pragat makejang, nepukin ané madan kakéto. Inggih, wantah sakadi asapunika, puput reké antuk dané I Wayan Tamtang mincerang pepineh danéné. Risampun puput dané Wayan Tamtang mincerang pepineh danéné, tumuli né mangkin malipetan gumanti pacang ngamolihang. Sedeng becika pajalan dané I Wayan Tamtang, disubané neked jumah danéné irika katemu dané I Wayan Tamtang. Mémé bapa. Kacunduk dané I Wayan Tamtang lawan reramanipuné makakalih i mémé ping kalih i bapa sedekanipun wénten di paumahannyané. Di Wayan Tangtang rauh, Déwa Ratu Agung. Cia gegancangan pisan macebur bapan danéné nyagjagin pianaknyané. Atman titiang Mas Uduh, né kacening Wayan Tangtang I Déwa, pangantungan jiwa pramanan bapané, nah mai-mai cening, pakin, pakin anaké bapa. Yaning wilangan, yan akudang sasih, yan akudang warsa suba, I Déwa ngalahin umah, ngalahin rerama. Dong kanti engsap inget anaké buka bapa tekén pajalan I Déwané luas, ngalahin umah, ngalahin rerama, ayah I Déwa mlajahang padéwékan. Dané tamtam Riwau sakadi asapunika daging baos bapan I Wayan Tangtang digelis né mangkin nyawis pianaknyané I Wayan. Sané kéto pacang mantu. Uduh bapa ping kalih I Mémé, mawit saking rasa iseng tiangé punika sané ngadakang, pang sida ja tiang katemu polih ngorta sareng mémé ping kalih i bapa. Pisarat titiangé di sesubané titiang neked jumah kacunduk kelawan mémé katekaning i bapa, pang sida tiang mapiuman ngorta kelawan mémé bapa. Lacur titiang sinamati. Sakéwala da pesan nyén bapa tengkejuk, sawiréh tiang lakar nyarengin paséwa mara. Kéwala pét pradéné titiang kalah, sinah titiang lakar kasédoyang. Sakéwala yan pradéné sih Ida Sang Hyang Widi sida raris titiang menang, kala ditu sinah titiang lakar kaadepang cendekné nyéngcéngang gumi, to kéto nyén mémé ping kalih, I Bapa.